Sir, tabuk chwng halogo khorang tisalai tongmani, Tipra Motha BJP ni agent khlai samung tangmani bagwino general maximum seat o CPIM ba Congress rokno chen rwui, BJP bai Tipra Mothani halok bisingtwi khlaiwi jukungwi tangwi tongni kok silsa thano nini reply tamo wngnai, nini view tamo? Khulumkha joto lukurokno tei norok media rokno. Belai kheno uanama singjak question raise khlai khe norok achai rwkha. Tipra Motha bai BJP chini omo hai kuno juk kwrwi bisingtwi chini bubagra bar bar sai tongo. Jesa chukti phano wngthung, jesa samjuta phano wngthung, jesa kok salaimani wngthung, jotono public ni bwskango no salainai, pordani ukologo kuno kok salaijak glak hwnwi nai. A jaga jodi tumungno kubunni party rok Tipra Mothano majra berwi tongkha hwnkhe, chwng omo hai kwbangma general seat o bo nugo, chini Mothani second position o phaijak. Chwng a jaga borokno dus rwi mano. Borok bo BJP ni B team, C team hwnwi phano chwng rwi mano. Borok aro candidate, tumungno candidate ya khe chini prarthi bo aro kwplai wngnani chance tongo, wngkhamu. Hakhe nijini berthotano borokni je jut chini lukurok manwi nahaya. Tripurani joto lukurok Congress bai CPM ni jutno gosing nahaya wngwi nai borok kwbang asono paiya wngmani le tei kaisa Mothano hai khe tei kaisa party no dus rwi nijini berthotano huinani naimani omo belai kheno chaya thinango abo hairok majra ta berthung borok mulyayon khlainai. Tumungno Tripura basio borok tongnani muchung khe borokni bwskango bo jaga borokni dus wngkha, abo naitugwi nai borok bwskango agok thai kwlaio. Ang koinani muchungnai, buino dus rwnai nijini kaham wngya, norokni tamo tamo dus wngkha, abono norok nainai bwskango agok khe belai kheno chanai. Sir, Tripura hasteni assembly election o overall naikha khe Tipra Mothani 13 ta seat paikha, 42 contest khaimani bisingo. Nini view o taisa result kaham phaina tongmani na aswk bai satisfied da bomo hai nini reply? Na, chwng to aswk bai satisfied ya. Chwng minimum chini ST seat o 20 tani 20 ta manai tei general o tei kwnwi ba kwtham mana hwnwi chini kha khlaimani chini jottoni result hamya phano. Ar kaham wngkha hwnkhe to chwng tei kisa kwbang uansukmani. Phiyaba tini lukurok abo hai khe chwngno mandate rwliya. Haiphano puila vote bachaui nai Tipra Motha as a anchalik hisabwi nai Tripura hasteo kuno national party bai jut khlaiyaui nai 13 je seat mamani, omono chwng chini kom achieve hwnwi manya, omo bo kotor Tripura hasteo anchalik party rok national party bai alliance khlai phano aswk kwbang seat manya kho saichung saichung. Haini bagwi chini asamani aswk phano, chwng aswk man phano, chwng lukurokno hambai ma rwo, chini thansano naharwi nai 13 ta phano chwngno kwplai khlaimani bagwi nai. Sir, constitutional solution rikha hwnkhe BJP hapang bai right team ba risok hwnkhe hapang bai gwdalna hinwi Tipra Motha rok omo hai khe lukurokni khorangno tisamani boyar sibchai tongkha. Hwnkhe Tipra Motha ki Greater Tipraland no side o tonwi constitutional solution rikha hwnkhe BJP hapang bai thinango hapang rok khana bahai nini view? Na, omo je swngmani kok, omo ani uttor kwrwi. Munu chini chairman, hai khe chini bubagra Maharaj bono rwnai. Haiphano ang oro kisa clear khlaina muchungo, chwng chini Maharaj no kutu ma chanai, je samani chini lukurokni bwskango, bishes khlai chini Tiprasarokni je muchungmani abo ukulugo kok salainai, omo hai kunu samung khlai glak, chwng puitu tongo, puitu khlaio. Omo hai khe salaino, chini Greater Tipraland hai khe ba alada je dabi tongmani. Omo chwng bubagrani khuktwi khwnai khe chanai, abo ang aswk jora siya. Haiphano chwng omono asa khlai mano, omo hai kuno samung khlaijak glak Tipra Motha, jate chini Tiprasarokni o je choba khlai phaimani abo bertho wngnai jat. Election paimani yagulo thai thai jagano assembly, Bidhan Sabha kendro rogo maximum no ST seat a jagao bisi bulai toklai wngwi tongo, boyar sibsawi keboni rubber soksajago, keboni nok uskango omtini patimung, Hwnkhe omo hai overall o Tipra Motha ni gunda rok bachaui omo hai khe togo thago hwnwi oino party rok silchamani. Hwnkhe nini view o le nwng tamo reply rwnani? Na, ang omo condemn khlaio, belai selengma singjak samung khlai tongo. Tipra Motha no je dos rwnai, chwng omo sina nango, Tipra Motha power o phaiya, power phainai BJP je tongmani, BJP no power kiphilwi phaio. Tipra Mothani omo hai kuno warriors, haiya khe bo nichu su nichu level ni borok rok chini omo hai samung sitra bai gwdaljak kwrwi. Norok yang yang guri naikha hinkhe norok nuknai chini Mothani jara somorthok, haiya khe bo chini Mothani je warriors, haiya khe bo chini Mothani je leaders, borokni rubber bagan sokchajago. Chini Tipra Mothani borok rok, warriors rok keboni bagano sokchaya, kebono butok khlaiya, omo wngkha tongo. Norok nukna ADC election o chwng mandate manwi phaibo, omo hai keboni kunu khlaijakya. Jodio khlai tongkha hinkhe borokno khlaio, phiyaba dos chwngno no rwo. Abo chini o Tripura hasteo o ancholik party no dos rwmani bo tabukni simi kya, bebak samung bui khlainai, joto hamya samung khlainai Tipra Mothano dos rwnai. Norok uansugwi da man, tini Bishalgarh hai jaga rogo Tipra Motha thangwi nai attack khlaio, nok sokchaio, bo uyo hwnwi samani, amo bahai khe chwng kubui hwnwi uansuk manai? Tipra Mothani kuno warriors rokni Bishalgarh thangwi nai rwnani tei samung da kwrwi, abo to chwng gosi manya. Maybe tabuk parao chini Tiprasani amchaini bisingo wngkha hwnkhe ma abo 10% phano chwng kubui hwnwi uansuknai mankha mo, wngkha na hwnwi nai. Kintu omo hai jagani bumung sao, tei Teliamura hai jaga rogo kunu gotona wngkha khe Tipra Mothano dos rwo, omo to wngwi manya bwle. Hai chini lukurok bastobno ma sai mannai, bastobno bujina nangnai, ar chini Tipra Mothani jara warriors rokno bo ang koinani muchungo, chwng buini khwio kwchaya kwrwinai, chini bubagra je dagimani, je kwchang tong kwchang, cha kwchang halok narwgwinai, boyar narwgwinai tongnani wngthung, buini gujobo khwnaui nai bokhorok rok tungya tongkha hwnkhe no chanai. Sir, Tipra Mothani bwkhaktwi last fight hwnwi je choba ongkhorlaimani, 2023 ni lejar bo mankha, tabuk bwskango Greater Tipraland mana thang hwnkha, tei bwswk long time jora fight khaina nangnai na, bono maya sada khaina nangnai, lukurok last fight hwnmani no confuse nanglai tongo, abo ni reply tamo? Na, last fight choba chengkha, jedino chini success wngnai, chwng kwplai wngnai, kwplai wngnai, vote kwplai wngmani ya, montri chanani kwplai wngmani ya, chini demand jedino chwng mannai, success wngnai, adino no chini o last fight painai. Adino no chini success wngnai, adino jedino chwng Greater Tipraland mano, aswk jora chwng choba khlai ma thanai. Omo kuno boundary rwjakya, chwng 6 mas ni bisingo manya hwnkha khe chwng tei o choba khlai liya, 3 mas ni bisingo manya khe chwng khlai liya, 5 bosor ni bisingo manya khe chwng o choba yakar rwnai, omo hai kuno kwrwi. Ar jodi chwng tini 15 din ni bisingo phano mankha hwnkhe chini 15 din ni phano chini choba chwng kwplai wngnai. 15 bosor phano nangkha hwnkhe chwng aswk jora no choba khlai thangnai. Last fight hwnmani karon chwng o last fight chini chengkha. Chwng jephuru success wngnai, aphuru chini last fight painai. Sir, tamo BJP bai Tipra Mothani bisingni halok bahai constitutional solution rina hwnwi je raibarok chongjak hwnwi khnao, interlocutor rok hwnwi, negotiator rok hwnwi, aboni status tabuk bo jagao tong? Na, abo to tabuk bisingni bepar, abo hai kuno kwrwi chini, abo ang thaichungo bo sakha, chini chairman, chini bubagra, Maharaj, bono abo saklainai, chwng abo saimaya je ani boundary ni bising tongmani, ang je simani aswk sanai, ar omono sao bar bar sai tongo, internal kuno wngkuk kwrwi, ar chwng election ni swkango chini Maharaj bar bar sai tongo, je kuno national party jara rwimanani khomota tongnai chwngno, kisa ba kwbangma rwimanani khomota tongnai, bono chwng obosoi support khlainai, chwng bono support khlainai tei chwng chini demand mankha hwnkhe chwng tang wngkok support khlaiya tongnai ba. Omono bar bar sai tongo. Ha jaga chwng kuno doubt wngnani kok kwrwi, chwng internal borok bai thangwi nai gopon chukti khlainai, chini demand manya phano montri chanani sansanani abole ang simani jora tei ang wngjakya tei bubagra bo akono no bar bar sai tongo. Bwskango election tamo VC election rok phai tongo, akhoi tongo. Tipra Mothani bwkhaktwi bwswk jora twi field pharwi samung bwskango agonai lukurokni kobokmungo nini message tamo tongnai? Naidi, VC election 2021 no wngnani kwlaimani, tabuk 2023, jekhane sorkar bibhinno karon phunugwi nai khlaiya. Chwng chini Tipra Motha plus chini Tiprasarok jotono VC election o naisingjak. Jekunu somoyo election wngdi chwng ready tongo, as a party, as a Tiprasa hisabe chwng jotono ready no, jekunu somoyo wngkha hwnkhe chwng kha khlaio. Chwng maximum village committee no chini under o twi phai manano, chini no, mane tamo hwnwi sanai Tipra Mothani yagono sason bar khomota wngano hwnwi uansugo. Hambai.